petit comme un moineau. Aurait été malade à la bouche derrière son mégot. Il y avait des gros mots en cascade, il était pas bien gros asticot, mais c'était une vraie boule de haine. On y filait plein de noms d'oiseaux, même ceux qu'il connaissait qu'à peine l'appelaient la teigne. Il n'avait pas connu ses vieux, il était de l'assistance, ce genre d'école pour rendre joyeux. C'est pas exactement Byzance, d'ailleurs on lisait dans ses yeux. Pour qu'il soit bien fallait qu'on craigne, si tu rentrais pas dans son jeu. Putain ce que tu recevais comme baigne, c'était une teigne. Avec les gonzesses, les michetons, l'été encore plus vache, je te pique tes sous, je te fous des lions. Tu tombes amoureuse et je m'arrache pour sa petite gueule, ses poings de béton. Plus d'une se serait jetée à la scène, elle lui parlait d'amour, de passion. Il répondait par les châtaignes, c'était une teigne. Pas fêté ses fins berges, quand une nuit de novembre on la retrouvait raide comme un cierge, pendue au beau milieu de sa chambre. S'il y a un bon Dieu, une sainte vierge, faut qu'il l'accueille à leur enseigne, parce qu'avant de passer sur notre berge, il m'avait dit personne ne m'aime, je suis qu'une pauvre teigne. Et moi qui l'ai connu un peu, quand parfois j'y repense, putain ce qu'il était malheureux. Putain ce qui cachait comme souffrance sous la pâle blondeur de sa frange, dans ses yeux tristes, dans sa dégaine. Et je suis sûr qu'au ciel c'est un ange, et quand je pense à lui mon cœur saigne. Adieu la teigne, adieu la teigne.